Le nkulumo mpikiswano kwabonakala kakhulu kuyo ukuklolodelana kwamaqembu ombusazwe. Ephendula umengameli unxusa ukuthi kube nobumbano kosombusazwe. We must not allow our work to be derailed by sowers of disunity. The name-calling, race-baiting, and ethnic chauvinism we have seen in the course of this debate has been regrettable. Lagcina lehlukene phakathi iphalamende kule nkulumo. Kwagqama kakhulu ukuthi obani abangahambisani nohulumeni wobumbano. Umengameli uthi uhulumeni wobambiswano akumele ubange uqhekeko noncintisana. I have said to my colleagues in the executive that there should be no competition among the parties to the government of national unity to try to undo or outdo each other or to lay claim to the policies that we collectively adopt. Umengameli uthi uhulumeni omusha uzimisele ukuthuthukisa isimo somnotho wakulelizwe, kanti-ke bazophumelela kuhulumeni wobambiswano kumnyama kubomvu. We will succeed as the government of national unity, even though others don't wish us well. Succeed we shall. I-DA inxuse ukuthi esekwe umengameli ukuze kufezekise izinhlelo zikahulumeni wobambiswano. We need to stick together and we need to work together to make South Africa a success. And that is building South Africa instead of breaking it. Umengameli uthi basezinhlelweni zokuqinisekisa ukulingana kulelizwe.